Omvera athu kulikonse kumene muli. Pa nthawi ino tikupasirani programu ija ya Nkhanga Zaona imene amatipasirani mnyamata uja Comrade Ntanyewa. Tiyeni tikhale limodzi timve kuti nkhanga zaona zotani pa nthawi ino. Inayoonda kuva nemukulangula bazokuza Ntanyewa. Kumbali yake Ntanyewa uja zimene akufuna ndi mtendere. Amalawife tisabwezere zinthu zimene amapanga zoyipa ngati tangwira munthu kapena wapezeka munthu amene amapanga apite ku polisi azikakhala ku ndende. Iye uja zimene akudana nazo anthu zimene akutanthauza Ntanyewa uja ndizonena kuti anthu akamapanga zimenezo zizikhalanso ngati chimodzimodzi zimene amapangira AMCP anyamatazi kwanje ndesi pakhala kutani kusiyana. Anthu sasiyanisa MCP ndi DPP komano pakhale kusiyana. Ndipo kuti anthu kumva kumakhala kutani kumva kumakhala kusiyana ndi maganizo amakhala osiyana. Sato sefe sitingakhale ofanana zochita. Komano ye uja sanalakwitsa pene paja kuzuzula wachisazola DPP anena kale kuti sitikufuna zoti anthu aziyenda kumaika mbendera kumadifana atatichacha kusonyeza kuti afuna pakhale kusintha. Komano ife kumandedwe athu na amenenu sitikumvisisa pamene popo ndeti tikunena kuti tikudana naye iye uja zimene walankhula. Omwe iye uja afuna kuti pakhale kusiyana before and now pakhale kuti pali change china chake chizioneka. Ndipo ndi anthu kuganiza ndikotani kusiyana. Mutakumalankhula amene mungalankhulire koma ine sindikuona kutani sindikuona kulakwika chifukwa papo ngakhale DPP yeniyeniyo achitanena kuti sindifuna munthu ozipenta azizipenta ngati ine mwakuti olo ku stadium kuti analankhula kuti asabwere munthu akazipenta makaka DPP salowa kuno mwachisazo tangoganiza kusonyeza kuti anthu afuna kusintha DPP osinthika komano anthu sekumva kumakhala kusiyana kwakho. Comrade Ntanyewa pa Limpopo FM ndinanena zonoti ndikugwira ntchito ndi Peter Mutharika. Ndikufuna Peter Mutharika pamene azizatula pasi udindo azakhale mmodzi wa mapresidenti amene azizamva zonena za ma-activist pamwamba pakepo ma-advisor onse amene anasankha. Ndi pamene tikufuna kugwira ntchito ndi munthu timapita ndikumakamuza zona zenizeni zimene zikuchitika pa ground ndikuti iyeyo azitenga luntha lake nzeru zake uprofesa wake uja ndikubweresa kuti dziko lija anthu amve kukoma. Ameneyo ndi amene timamutcha mtsogoleri wa nzeru. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno Amalawi ndinakuwuzani kunena kuti ndibwerenso kunena kuti chifukwa ofesi ya president mawa atu ikutsegulidwa. Ndetu ufuna tikonze maembasi monse tufuna tikonze mu maembasi zinyakanyaka zonse zichokemo maembasi onse akhala bwino. Ndachita mwayi kunena kuti paliso nkhani yokhuzana ndi embassy ya ku South Africa pamene a president mukulowa mu office choyambirira sindikudziwa maembasi enawo ndikhala ndikudusamo komano ndifuna ndikambe za embassy ya ku South Africa. Ku embassy ya ku South Africa ndizomvesa ikisoni kuli nyumba za boma zimene akuyenereka anthu akatumizidwa azikakhalamo. Can you believe chipani cha MCP anthu amene anabwera kuzagwira ntchito otumikira embassy anazisiya nyumba za boma ndikumakakhala nyumba za renti. Ndi nyumba za rentizo amalipira 10,000 rand
wina aliyense amalipira 10,000 rand 10,000 rand 10,000 rand koma pamalipoti amene amaperekedwa ku embassy kunali konoti nyumba ina iliyonse ikulipiridwa 15,000 kusonza kuti anthu amene amakhala ku nyumba za Malawi embassy za rent amakapereka rent ya 15,000 boma likapereka 15,000 iwo aja amatenga 5,000 ndikuyika pathumba 10,000 kukapereka kwa ine yake a nyumba. Choncho ndiri ndikutenga madzulo ano a president ndiri ndikutenga musatope nane tofuna boma likhale labwino a president musatope nane embassy ya ku South Africa pamene anthu timaponya mavoti pamene a Malawi timaponya mavoti High Commissioner wa Malawi ku Malawi Embassy ku South Africa iye analali ku America akuti ku holiday anthu akuponya voti iye ali ku holiday ndetu kufuna tikonze maembasi mwathu nchifukwa chake a Malawi aku South Africa akhala kukhala mozunzika chifukwa chonena kuti High Commissioner amene tinali naye Nzimayi High Commissioner amene tinali naye Nzimayi chimene amaziya iye ndi maphwando koma zonoti athamange apita akaone anthu kulindera akaona odwala muzipatala ku Malawi analibe nazo ntchito chimene anali nacho iye ndi manyado ndezimene zitufuna tizitese mulamuliro wanu Peter Mutharika. Choncho kuli nyumba zimene anthu akatumizidwa ku Malawi akuyenereka kuti azizakhala. Bwana President, nyumba za ku South Africa ku embassy zimene zili ku dera lija limene akulicha akuti ku waterproof kumene kuli nyumba zimene zizi. Nyumba zimene zizi zikuoneka bwino chifukwa chonena kuti anthu momoti akanatha kulowa nyumba mmenemu nyumba zija anazitayirira ndi kuzisiya. Ndikunena pano mulibe magesi. Ndikunena pano mulibe magesi mu nyumba zimenezi. Mawaya magesi okubana totokola nyumba zinazo magesi akuyaka mbali imodzi koma kwina mapaipa amadzi anachosedwa sikuli bwino ku embassy ya ku South Africa. Pamene mukutumiza anthu ku South Africa ndimafuna ndipemphe choyamba tumizani kaya anthu anu apita akaone nyumba za High Commissioner aku Malawi kumene akukhala ma diplomati. Ndi chifukwa chake anthuwa anapita nkumakakhalanso nyumba za rent chifukwa kumeneku kulibe security. Ndeti mafuna tapemphere anthu amene akukagwira ku Malawi embassy ku South Africa akhale ndi security yabwino. Nyumba zimene zili kumeneko zikufunika zikapentedwe. Nyumba zimene zili kumeneko zikufunika magesi akonzedwe. Mukafuna contract mundimbira kaya mundipasa ineyo ala comrade nanonso banji muchoke ku Malawi mukagwire ntchito imene nanga si contract tapasidwa. Tikakonza magesiwo tikakonza maziwo kuti alendo akamabwera azakhale mu nyumba zabwinobwino. Choncho a president ndikufuna ndalirire anthu amene akubwera kuzakhala ku embassy ya ku South Africa. Nyumba sizili bwino. Nyumba zilipo, nyumbazo zili pafupifupi 20-25. Nyumba pafupifupi 20-25. Nde ena akumanyada kuti sangakhalemo mu nyumbamo chikhalire ne olo kumudzi kuno ku Malawi. Nyumba ngati imeneyo aipeza ku South Africa alibe koma akupita ukakhalanso nyumba ya rent ya 15,000 5,000 kumaika mthumba 10,000 kupereka kwa mwini wake wa nyumba. Choncho ndifuna ndipempheretu kwa anthu kuti agwire ntchito bwino ku embassy ya ku South Africa. A president athu kakonzereni nyumba. Tumani anthu anu apite akaone ndipo azakuuzani kuti zimene amanena comrade Ntanyiwa zija ndizona.
ndikachita mwayi ndatumiza atolankhani anga kuti apite ku Waterkloof kuti akatenge mapicha a nyumba a president ndi kutumizirani kuti muone nyumbazo mmene zikuonekera. Tikuti tikufuna tichite build Malawi wasopano. Nonse amene muzipita kuma embassy ka ku Mozambique tikufuna mukapita mukangogwira ntchito yabwino osati ayi malo okhala sali bwino. Ngati kuli dziko limodzi limene linayenereka kuti anthu okhala kumene koko azikhala mwamtendere ndi ku embassy ya ku South Africa chifukwa ndi kumene kuli chintchito chochuluka. Ngati pa dziko lapansi kuli anthu ambiri amene akukhala ku malo ndi ku South Africa ku America. Sono ndetu kufuna ma high commissioner amene muti muzatumiza madera amene a president akhale anthu aja onna kuti au munthu akale anthu aja au munthu osati siku lina lililonse azingoganiza za maphando. Ndati ndikufuna ndigwire nanu ntchito ine ndiye ndizenda dziko lina lililonse ofesi ina iliyonse ya embassy ndikafika kumaona ntchito yanga ine ndazilemba ndekha olo musandilembe ndiziona kunena kuti maofesi mu anthu akupanga chani ine ndizipanga report. Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Limpopo FM is well equipped, is well organized. Tili ndi china chilichonse, tili ndi security, tili ndi IT, tili ndi china chilichonse. N'chifukwa chake ntchito imaoneka yophweka pa Limpopo FM. Choncho Amalawi chimene ndingayankhule chigawo chakumadzulo kuno nchionera kuti pamene ndikubwera ndi programu yanga ya madzulo imene ndinalonjeza kuti ndikuzeni after nditakuzani nkhani yokhuzana ndi ku embassy ya ku South Africa. Pansi pasipo mukumva nyimbo imene anaimba Nkhondo Lungu. President ndili ndi ntchito imene ndikufuna ndikupaseni pa ntchito zonse zimene muli nazo ndi ntchito iyi. Amalawi pamene tikulembana ntchito tizidziwa kunena kuti aliyense akuifuna ntchito. Sizingatheke kunena kuti banja la ineyo Comrade Ntanyiwa anthu onse ndingoatenga ndikangwayika ku State House. Ndikumbukire kunena kuti pali anthu enanso amene akusowa ntchito. Sindingatenge abale anga onse ndikasiye ntchito azikagwira ntchito ku chipatala. Pali enanso amene akufuna atagwira konso ntchito ku chipatala. Choncho chigawo chakumadzulo kuno ndikufuna boma limene likulowali pamene likulowa kupyolera mu nduna wawo wolemba ntchito mupite ku Salima Sugar. Ku Salima Sugar kuli amene ali wamkulu woyang'anira kampani ameneyi. Wamkulu amene akuyang'anira kampani imeneyi ku Salima Sugar amene tikuti Bambo Kosamu. Amenewa ku Salima Sugar angwalimbaku abale awo. Kumeneku akosamuwa amulemba ntchito cousin wawo amene ndi procurement specialist. Zina lake Shira Gunde. Ameneyi cousin wawo akosamuwa. Ndipo amulemba ntchito Jime Kanyangala amene ali mzukulu wawo ngati acting chief finance officer. Ndipo amulemba ntchito Evans Masamba amene ali acting director of operations ameneyi ndi mulamwawo. Ndipo alemba ntchito Mwayi Changwira amene ali mzukulu wawo wamkazi ngati sales officer. Muzindimvatu Amalawi akosamu amene ali wamkulu wa Salima Sugar walemba azibale yake. Walemba Christopher Gondwe kukhala transport and logistics manager amene ali mchimwene wawo kubanja limene iwo akwatira. Ndiye kumeneku kunali Moses Konkuyo amene wanali ngati amateki. Ndipo kuli security ya ku UK mwini wake nzawo. Ndipo kuli D&G security amene wawa owner works at the previous State House. Ndipo kuli
Quantum Holdings amene wawa ndi wandawanda komanso ndi Ampande. Ndiye ndikufuna ndikufunse na Malawi, munthu mmodzi kukatenga azibale yake ndi kukaunjika ku kampaniko, mwaona pamene pabwerera vuto la kukwera kwa shuga? Muganiza zonena kuti Mwayichangwira amene ali mzukulu wawo wamkazi sales officer angakazuzule akosamu amene amulemba ntchito, Ajime Kanyangala amene akugwira ntchito ngati acting chief finance officer angapite kukazuzula akosamu pamene akulakwisa? Kampani yangotengedwa ya banja limodzi. Ndiye ndikufuna a president mutifufuzire kampani imeneyi. Malembedwe a ntchito amenewa si malembedwe a ntchito abwino. Maudindo enawo anthu ena akhoza kuatenga, enawo akalembedwe ntchito kwina. Sikuti kumene kuli ntchito ndikokhako ku Salima Sugar. Ndipo pali mkulu wina amene anasankhidwa kuyang'anira bungwe longongoza ndrama ana school ku university, wadya ndrama za ana school. Ndipo ameneyi wafika paja pomanga nyumba ku area 25 ku sector 3 ku sector 3. Akulu amene wa dzina lawo ndi a Prince Petekere anasankhidwa. Akulu amenewa anali mphunzitsi ku secondary school, koma anangopezeka zonoti ndi boma tina linalo la Katangale lija linangobwera ndi kuasankha a Prince Petekerewa. Anali mphunzitsi ku secondary school, lero ndikukakhala woyang'anira chuma cha ana ku secondary akakhala kuti ali pa mavuto, ana ku university mavuto a school fees, azipita ku office ya mkulu ameneyi. Mkulu ameneyi wadya ndrama, tikufuna apite Mutharika mutifufuzirenso munthu ameneyi. Kunsanje lalanje chisankho sichinaende bwino. Kumeneku ndikuja kuli Abilali Kalimu aja akufuna kutenga ndrama kumpasa Mchacha. Kunsanje chisankho sichinaende bwino. Gulu la china Bilali Kalimu linalemba antchito amenewa anakammenya Gladys Ganda. Ndikunena pano Thanda Khumbanyiwa nayenso anakadandaula kunena kuti chisankho sichinaende bwino. Malawi Electoral Commission tikukupemphani kuti mufufuze za kumeneku, chifukwa Gladys Ganda anamenyedwa mpaka kukagona ku chipatala. Chisankho sichinaende bwino kumeneku. Gladys Ganda anamenyedwa mpaka kukagona ku chipatala. Ndiye tikufuna Malawi Electoral Commission mutifufuzire nkhani, tikuifuna tidziwe kumapeto kwake kuti kwatha bwanji. Gulu la Bilali lilisoni ngati ndilochenjera sana wine masankho, amatenga ndrama tsiku la vote ndikumapasa anthu, anatuma anthu ena nkumamenya anthu amene kumapeto kwake anakamenya candidate wa DPP amene ali Gladys Ganda, mpaka Gladys Ganda anakapezeka anakagona mchipatala. Tili ndi pepala la kuchipatala limene anagonesedwa a Gladys Ganda, komanso tili ndi mapepala aku polisi amene a Gladys Ganda anapita ndikukadandaula kumeneko kuti ndachitidwa chipongwe. Tikufuna chisankho kumeneko. Malawi Electoral Commission mutifufuzire zinthu ziyendeso bwino. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa, ulendo uno tikufuna tigwire ntchito. A president athu paliso ntchito ina imeneyi ndi kumeneko kumakhoti ana Child Justice Court, kumene azimayi amapita kumakadandaula. Timafuna tikupempheninso kumeneko kuti mutiyang'anireko, chifukwa azimayi akapita kukadandaula mmene azibambo akuchitira mmakomomo sizikuyenda bwino. Kuli mzimayi wina wake kumeneko wa miyendo yake yayikuluikulu, anthu akapita kukadandaula iye akumauza kunena kuti mutipase transport kuti tikaperekere samoni. Ndiye tikufuna tiziwe kuti ku department imene kulibe magalimoto amene amatumikira
nkumayenda nkumakathandiza anthu ndipo kumeneku anthu amene ali kumeneku akumauza azibambo kuti azibisa salary ndikuyankhula pano pali mmodzi amene anali amene ndi msilikali yemwe amayenda pamdadada kamuti mdipiti wa president achakwera mkazi wake wakhala kuchitiridwa nkhanza oti anapita kukadandaula mayi koma zimene amakausidwa kumeneko zosachita bwino choncho amene amakhoti amene mukhale wamkulu woyang'anira za makhoti mdziko la Malawi ku Child Justice Court kumene kuti mafuna mukatiunikireko kunena kuti kwalowanso katangale sitikufuna dziko likhale la katangale ku Golomoti kuli wa polisi wina yemwe dzina lake ndi Binos akumakakamiza anthu kuti azapasa ndrama pazifukwa zosadziwika bwino kumene kuso timafuna Inspector General amene musankhidwe kuti mutiyang'anire za ku Golomoti kumeneku. This is Comrade Tanyo pa Limpopo FM. Ndikafikanso pamene pa ndifike pa programu yathu kumapeto kwa programu yathu pa Limpopo FM, programu ya Nkhanga Zaona. Program imene amatipasira ndi Dr. Lake amene akukhalira ku Durban. Nambala yawo ndi 074 3178 0321. Dr. Lake amene ali ku Durban 074 3178 0321. Nonse amene mufuna Dr. Lake ku Durban ayimbireni pa nambala yawo kuti muwapeze akuthandizeni pa mavuto amene muli nawo, matenda osiyanasiyana amene amachokera kwa anthu. Choncho nonse amene mwakonza timaphuku sitanu kuti mutumize kumudzi, timashuga, timikaka, timikilomora ndi zina zotero kwatumizira ana ku Malawi. Transporter uja Transcourier Mr. Chikalongwe afika ku mzinda uja wa Pretoria. Choncho akunena kuti ayimbireni pa manambala yawo 078 2032 134 078 2032 134. Mr. Chikalongwe Transporter amene amanyamula katundu ku Pretoria, madera onse ozungulira ku Pretoria komanso ku Joburg, nonse amene muli ku Mamelodi, nonse amene muli ku Pretoria, nonse amene muli ku Pretoria West, komanso nonse amene muli ku Atteridgeville, nonse amene muli ku Diepsloot, nonse amene muli ku Randburg, nonse amene muli ku Waterkloof ndi madera ena ozungulira, nonse amene muli ku Polokwane ayimbireni achikalongo afika kuti akunyamulireni katundu wanu. Komanso Dr. Alfie Chimera akunena kuti akunyamuka kupita ku Beira. Choncho ulendo wawo ndonoti akafikanso ku Malawi. Ndi anthu nonse amene muli maderawa ku Beira, ku Tete, ku Liwonde, ku Zomba, ku Mandimba, ku Blantyre, ku Zomba, ku Chiponde, ku Nayuchi, ku Namwera, nonse ayimbireni foni. Nonse amene mufuna kusirika makolo anu anthu asakubereni, kamufuna kusirika nyumba, kamufuna kusirika thupi lanu kuti afiti asamakuulukireni, choncho ayimbireni Dr. Alfie pa nambala iyi +27 64 128 24 23 +27 64 128 24 23. Kapena mukhoza kuyimbiraso pa +27 84 79 11 514. Mukatero mwapeza
Dr. Aus Chimera kapena tinene kuti 064 128 2423 064 128 2423 kapena 084 79 11514 mukatero mwapeza Dr. Chimera komanso mukhoza kuyankhula ndi Dr. Yoko ako Kasungu pa nambala iyi 092 86 1949 komanso nonse amene mwakhala mukufunsa kunena kuti lawyer wali Limpopo FM tufuna atithandize nambala yake ndi 076 24 58 485 mukatero mwampeza lawyer. Programu imeneyi amatipasira ndi azisogoleri amene amathandiza anthu pepani atsogoleri pepani amalawi nonse amene akutipasira programu imene ndi madokta amenewa komanso tisayiwale lawyer wa Limpopo FM pamene tili mu ulamuliro wa tsopano umene tili nawo choncho amalawi Ambuye alemekezeke ndi makukondani.